Ya, untuk unit Mejas Marching Corps, nama sekolah SDN Mekarjaya 11 Depok, kepala sekolah Haja Nana Malina SP, alamat Jalan Bahagia Raya, jumlah pemain 40 peserta, tim pelatih Kadit Anjing. Ya, untuk Dewan Juri, apakah sudah siap? Untuk Field Commander, unit Mejas Marching Corps Depok, apakah unit Anda sudah siap? Silakan Anda mulai. Semoga sukses.
tumpah, dah tumpah.